Una welcome back. If you just join us, this na the Good Morning Naija show. And yes, you don't miss because we don already enter half of the show. Our top story segment don finish, newspaper headline review don finish, and you no join. But not to worry. You enter as we wan start our first interview segment. I talk am before the show now. I mean before the break. Say people go sit down say open account, open account. Oh, no dey keep money inside kolo, no dey keep money under bed. Rat go chop am. Rat no care of currency. Kolo, some people come talk say juju dey inside kolo. If you put the money inside, you no fit see am again. Dem say enter bank, na that place na im dey sure pass. But true, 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 say bank money, where you keep your money, na there the thing really dey sure pass. Na wetin we wan find out this morning, and we get Oga Eni Femi Owen, wey be senior product manager. Na him go help us understand this matter well, well. Oga Eni, yes, you be wetin they call consummate digital product manager. As they don already give me the gist for here. And you don already dey this sector for many years now. Abeg, which one come be say I come put my money for bank, still come dey worry again? No be there the thing, no be the all in all for safety be that? Abi e get wetin we suppose dey worry about or wetin we suppose look out for as our money dey bank? Yeah, so the truth be say, the way banks dey designed, one of the core function of every institution na to ensure say your money no loss. Okay. I mean, you fit as well go dey bury the money or put am inside kolo. But wetin banks don put be say they get frameworks wey they don put aside. The truth be say, there is no 100% foolproof scenario wey dey this life again. But banks dey ensure say they do everything they fit within their power to ensure say your money dey safe. And based on statistics wey dey ground, about 80% of the scenarios na either the customer themselves give in their details, or the customer go use platforms wey dey exposed to all these malicious and mago-mago things wey dey internet today wey you dey see. So wetin customer fit do, like you rightly talk, be say first thing, if you dey use internet banking, for example, ensure say the system wey you dey use na your system wey you trust. Okay. The truth be say, they say discipline start from house. So even the system wey you dey use, the laptop or the phone, ensure say e dey secure. We dey see scenarios wey people just go online on any, or just go, if you just go cyber cafe, I mean, e no too make sense. Make you go cyber cafe, dey try log in, you put your password, you go put your username, all these secret things wey no suppose expose yourself. And again, you get your computer too, you suppose ensure say you get antivirus. Because na all through this antivirus and malicious attacks, they take phish and extract. Today, thirdly, people no know say if you dey go all these airports wey you hear say free Wi-Fi dey, free Wi-Fi na one of the challenges wey people no know say na big issue. Talk true. Yes. So when you go on this free Wi-Fi, and person fit phish and get your username and your, even if in the event say na card you dey use, person fit even spoil your card details. E dey happen today. So the truth be say you dey correct. Enough user education no too dey. So people no, today now, people no know say that 16 digit wey dey your card na secret thing. Oga, you dey fear me o, because I no come understand. Which one come be say, na be say make I kukuma dey put the money under bed. No. Because if you meet some people, I don meet people wey be say you wan do transaction, they go tell you say, "Ah, no, sister, I no dey do internet banking o." They go say, "Ah, no, I no dey do." You come dey wonder say, "Ah, for this age and time," as dem dey listen to you, they go say, "I no tell you why, I no dey follow people do any other kind matter online. Dey carry myself physically go bank." Na the best option be that for this our digital economy wey we dey so. So the truth be say, even if you see the scenario na like say you keep your money inside vault, you give the key to another person. Now just imagine the play. Say, okay, where you even bury the money, you tell person. So the way wey you go take tell person, that format, e dey similar to say, I show you my card PAN, I turn the back, I show you the three digit wey they call CVV, and I tell you my expiry date. I mean, you don like, you just kukuma give the person. So even without PIN, the person don already get everything. Yes, exactly. But people no know. People know that card PAN. So some we call them merchants. Some online merchants like the Amazon, the Jumia and the likes. All they need, because of the convenience of the user, they decide to give him away. So all they need na just your card PAN. Once you put am, fiam, money go, because for there they feel say all these things, no, they don use limit take hedge themselves. Okay, person wey put PAN no fit do pass maybe $100. But you, for here, $100 is a lot of money for us. You understand? Even in the US then, you get this wey they call magstripe, wey you go just swipe. Nigeria, we know, Nigeria, we know. No, they enter, we know. our regulators no allow am, because for here, people go just cry tire. You understand? But yeah, even that same PAN, if you dey go all this online, this thing, no dey, you understand? Dey careful, no share. You no get reason why you suppose share your card, even with your mama, your papa, your pikin. Why government no agree for the swipe? So the swipe be say the amount of literacy wey dey there, no too dey here. People know wetin card. See, if person pikin carry im credit card for abroad, you dey worry. But yeah, you fit feel say your pikin carry credit, you go say, "E no sabi my PIN." You dey comfortable with that. But you no know say you fit do some other things without the PIN. You understand? So that is, that user education need dey. And make people hear your card details down to your PAN, your BVN. You know what I mean? We don pass the stage wey they go dey call you say, "Give me these details." Oga, that one worry o, because you see this BVN matter wey be say, I bin dey talk the other day, when be say banks dey try increase number of unbanked, then they enter communities, people go just gather, they begin register people to get their account, make dem get account for their own bank. They no dey go, they no dey finish the whole process with them. They no dey ever complete BVN. They go tell them say after 1 week or so, say make dem come bank, come do BVN. I do am because I encounter person like that. I mistakenly transfer money wey be say more than wetin I suppose pay am. As I wan come do reversal, na im the code of their bank no gree work. As I call the bank, the bank say na because say he never complete him BVN. I come say, "Oga, how you come get account, you never complete BVN?" He say he no go bank. So na dem come meet them, open the account, and they expect say dem go come back bank to come do BVN. I need to assist. If they say something for express, I need to assist that guy on how to go about the BVN matter. I come notice say the number of people wey don dey interact with, both on top say im card clear, im card no clear. I mean, I feel say that guy fit also give person. If you tell person say, "My brother, I don't understand though. See the BVN number wey dem give me o. See as the matter be." So who responsibility e be to educate people on the security of all this matter? So yes, stakeholders, na we dey call such people. The number one stakeholder na government. And government don put a regulator called CBN to say, regulate this sector, champion this education. Another player inside na even banks themselves. We sef get a lot of user education to do. So for ATM fee, that's why banks dey try. You see, for the advert, they go tell you say, "Sofri, sofri with your details." Now, regarding this BVN, as I tell you today, as at January this year, if I never update myself, only 40-something million people BVN record dey. For a country wey we dey think of, we dey almost 200 million. So that is a challenge. My grandmama wey dey village, she is less than 70, she no get BVN. Do you understand? So people dey creak. So it's more of say that financial deepening and inclusion never dey as we think say e dey. So that level never. So people still dey wey no even know wetin be BVN for this country. And So if you come get wahala now, you know, if you say chua chua don enter, you understand? Maybe you don go make mistake, give information when you no suppose give information. Just feel say something don happen. Who you suppose report this matter to? The first thing na to call your financial institution. Because wetin they dey play as your safekeeper. They be like the papa of your money. So if something do your money, call the person wey you entrust. Even if na you give or na the bank, whatever the case, alert them immediately. And every bank don create a fraud scenario, a anti-fraud scenario wey alert them, their contact center of every bank. And this thing is mandated by the CBN to say you must respond quickly. And the first response na say block the account first. So now, if you misplace your card today, call them, they go block am immediately. Oga, you no feel say all this process dey very complicated? Na im make most people sit down say, "Me, I no dey open any account o. Make I sit down." 'Cause even people say they even dey the digital compliance matter. We dey understand how sometimes wrong transaction reversal dey give wahala. They go tell you say, "Come to," even when CBN talk say the thing pass 24 hours, do this one, na lie. They go tell you say after 15 working days, do this one, do that one. Oga, this one no dey, that one no dey. E dey fear people. Some people, once they see computer, they don run comot. How we wan come do the matter now? I agree with you. The truth be say that it boil down to wetin you know. Like me and you now, we the same way we dey look this thing different from how the person wey no even go school, wey no even know wetin bank dey reason. Yes, na make I just dey work for them. So the only advice be say, yes, a lot of work dey from bank and CBN and the government themselves to say, let this user education, we gats intensify am. And one of the major breakthrough now through the introduction of agency banking today. So they dey try ensure say down to the creeks, down to all this, the top north, the far south for Nigeria, we reach out to these people and say, "See o, we fit keep this your money safely." and also in some cases even earn small savings interest on top the thing. So na all those incentives, and apart from say keep your money safe, we dey even give you alternative. Most of the people, you keep money na because if you wan send money give person, you no need go withdraw the cash you take. You fit, wetin be your account number, you just transfer. So na all these channel services, you fit withdraw. Na all those things be the real seller for banks today. Yeah, but how dem wan take communicate am, people say never too sabi. Na there the main issue dey. Yeah. So And again, you talk something very important. When I ask you, say who person get the responsibility of to educate, you say na CBN. As you don already talk say agency banking dey. You no feel say banks wey dey try pull customer enter their bank, you no feel say na their domot e dey to educate? Because if you wan register person account, na that opportunity you take get one-on-one meeting with the person, no be so? So as people, this agency people dey do, they no dey even go people house. When they go enter for market where people gather, begin dey register them, na im make them no dey fit register BVN process all the way. If you come go creek, go register person account, contact the person, make the person enter bank later, come do BVN. Now come think I wan come take enter boat, come begin dey go bank. They no fit do am again now. True. So you no fit say for that particular point, that customer to wetin, service provider opportunity, no be there dem suppose dey do the right education. So yes, so when I talk say CBN, CBN dey responsible. So they own that process, but they no fit. I mean, na only one CBN dey, and they dey call them Apex Bank. So the core responsibility to execute that user education are banks, and I agree with you. And every bank dey try. The truth be say e no easy like that, but they dey try. To an extent, I no fit speak for every bank, but the few banks wey I know, they dey try. So when you walk in, they go tell you say, ah, see, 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 and because they depend, this BVN matter, no be bank get this BVN issue. So they gats work with an arm of the CBN wey they call NIBSS. Because na dem dey store this data. No bank fit hold your BVN. No be bank create BVN. Because na one BVN per you. Yes. So that same BVN wey you get, na you get for your 20 bank accounts. You understand? So that interplay between bank and the NIBSS, say, okay, I don do BVN. Usually, sometimes e go take 48, 72 hours before your BVN don dey. And this BVN capture machines no be something wey you fit just do on the go. Some banks don actually invest in am. Say, no worry, when I dey set location, I dey also put capture machine. E suppose o. Yes, so the truth be say these things expensive. And these banks, some, you know, bank na like business too. They no fit run at loss. They go pay some of us salary. They go even give some of una wey don put money inside fixed interest. So na all these things wey the business owner or the bank MD go consider. Oga, bank dem dey make money. They no, no be so you think. Bank dem dey make money. Na only for you go see where bank get money pass people wey be say dem dey put the money inside the bank. Bank go come claim one whole area. Wetin you dey talk like this? Oga, make we no enter that matter o. People feel I feel red on top this show today, but I get your point on top the case. Let me say, last, last, security of any account holder. First of all, start with the account holder himself. Exactly. Not just keep and say, because I don already open my account with bank, everything dey their hand. You sef go ensure say you no carry yourself, put your hand inside bad people domot. Thank you very much, Oga Ernie Femi Owen. He be senior product manager. He don already explain this issue of our own financial security. Yes, may I put am that way? It starts with you. Business matters still dey on top the Good Morning Naija show, and Oga Fagbo Frank na him go join us. We would also dey also expect another interview on to wetin dey happen for aviation industry. Go good for you to know. People say like to dey travel, and people say dem plan to also work for that space.